Nyob zoo lub sij hawm no yog kuv yug lug ntaus zaj nkauj kws muaj lub npe tas Kuv Hmoo ntawm qhov chaw dlawb hu. Yog kuv yuav hu ua lug Moob Dlawb. Es ua ntej no kuv qha rau mej cov saib has tas yog leej twg kws yog cov tub lossis cov ntxhais kws nws xav tas nws yuav npaj tsis ntaus guitar lossis ua tsis dlej num lossis ntaus suab paj nrug rau hauv tshawj. Zaj nkauj no peb ntaus cov khoj yog yooj yooj yim xwb. Xub thawj yog koj siv tus capo no, tus zoo li no, no yog tus peb hu tias capo yom, koj muab coj los nruab rau tas theem thib ib pem no, koj suav theem thib ib ces koj muab tais rau theem thib ib, ces peb ntaus txij theem thib ob nrog no mus xwb yom. Peb ntaus khoj E M, E M lossis E minor koj los tau, ces E M ces kuv mus rau qhov chaw ua dawb huv, lug rau D na, lug rau D. Ces qhov toj pais hu ntxiv tias kuv mus, lug rau C, kuv mus ntawm Yexus, rov qab lug rau D, coj ntshav mus, E M dlua lawv qub yom, E minor. Ces qhov toj pais rov qab ntaus khoj lawv qub dlua xwb. Kuv mus pem hav kos ib leeg xwb, lug rau D, kuv mus C, rov qab lug rau C, pem hav tug, poob rau D, muaj siab nyob, lug rau E M dlua yom, E M lossis E minor. Ces nqe tshooj peb lug rau tus ntsis lawm. Tus Tswv kuv pem hav kos, poob rau D, ok, qhov no poob rau D. Ces kuv pem E M na, qhov no poob rau E M, hav kos, E M dlua rov qab rau E M yom. Ces rov qab mus rau tus Tswv kuv pem, koj rov qab hu ntaus khoj qub dlua tus ntsis yom, tus Tswv kuv pem hav kos, D, ok. Ces kuv pem pais E M dlua, rov qab poob dlua rau khoj E M puas tag, hav kos, E M. Ces lug rau tas vim koj lub npe dlawb huv, ces dlawb huv, D, ces tshaj, rov qab lug rau E M dlua qub. Ces nws yog li no xwb. Ces thaum koj ntaus zaj nkauj tag tag kuv ntaus tshooj ib saum no rau mej mloog yom. Kuv mus rau qhov chaw